Bob tro mae yna ddwy linell yn croesi. Maen nhw'n croesi mewn fertig neu pwynt penodol. A mae'r ongla sydd groes i'w gilydd neu gyferbyn i'w gilydd ar y fertig yma wastad yn hafal yr un maint. Da ni'n galw'r ongla o'r math yma yn onglau croesfertig. A gan ei bod nhw'n hafal, da ni'n gallu defnyddio'r ffaith yma i weithio allan i gyfrifo maint rhai onglau heb orfod i mesur nhw. Felly, enghraifft yn fan hyn, dwy linell yn croesi mewn fertig. Os di'r ongl yma'n 55 ar y chwith, mae ongl A hefyd yn gorau bod yn 55 gradd. Dyma ni ddwy linell arall yn croesi yn y fertig yma. Os di'r ongl yma yn y top yn 60 gradd, mae'r ongl sydd gyferbyn neu groes yr ongl yna, B yn y gwylod, hefyd yn gorau bod yn 60 gradd. Dwi hefyd yn gallu gweithio allan maint onglau ec a D yn fan hyn. Oherwydd, os dwi'n gwybod fod hwn yn 60 fan hyn, dwi'n gwybod fod onglau ar linell sydd yn adio i'r cyfanswm 180. Felly, ydych chi'n meddwl am guddiad hanner y diagram yn fan hyn, a just meddwl amdan yr onglau ar y linell sydd yn fan hyn. Mae hynny'n rhoi cyfanswm o 180, felly 60 adio beth sydd yn gwneud 180, wel 60 adio 120 os yn gwneud 180, felly mae ec yn gorau bod yn 120. Ac yna eto gan fod y llinellau yma yn croesi, os di hon, yr ongl yma yn 120, mae'r un yma hefyd yn gorau bod yn 120, gan fod nhw gyferbyn ei gilydd neu groes ei gilydd. Yr enghraifft olaf dwi eisiau drafod fan hyn ydy'r un yma. Mae gen i fi dair llinell fan hyn yn croesi mewn pwyntiau penodol neu fertigau penodol. Dwi'n gweld fod gen i fi fertig fan hyn, lle mae yna ddwy linell yn croesi. Os di'r ongl yma yn 27 fan hyn, yna mae'r ongl gyferbyn neu groes yn gorau bod hefyd yn 27 gradd, felly mae E yn 27 gradd. Ar y fertig yma, mae yna ddwy linell arall yn croesi. Os di'r ongl hon yn y top yn 124, mae F hefyd yn gwybod bod yn 124. Ac yna i ffeindio G, na i feddwl amdan y llinell sydd yma, mynd ar draws. Cuddiad gweddill y diagram, cwbl dwi eisiau feddwl amdan ydy'r llinell sydd yna fan yna. 124 gradd adio beth, sydd yn gwneud 180 gradd, neu 180 tynnu, 124 i adael beth, sef G. Na i wneud y sym yna fan hyn, 180 tynnu, 124 gradd. Dwi'n methu wneud dim tynnu 4, felly benthyg o'r 8, 8 yn mynd i 7, dim yn mynd yn 10, 10 tynnu 4 yn 6, 7 tynnu 2 yn 5, 1 tynnu 1 yn ddim byd. Felly, mae rhaid fod maint ongl G yn 56 gradd. Ac yna, gan fod yr ongl G gyferbyn neu groes yr ongl H, mae H hefyd yn gorau bod yn 56 gradd. Cyfle i chi nawr geisio ymarferion o'r math yma. Ffeindiwch yr ongla sydd wedi cael ei farcio ar y sgrin. Bydd chi wedi cael cyfle i wneud hynna, gewch chi wirio'ch gwaith cyfrifo hefo'r atebion cywir sydd wedi ymddangos erbyn awr ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.